Lamsago haina hai joto ani khajani takuti buku sungno kaito lobjak thang phaiding khe sing tini Bible ni kok thai na khnalainai Mathai chapter 11 verse 28 Poja hilik tei lengjak bebak bororok ani thani phaidi angrok no lenglar wana Mark chapter 11 verse 25 Pia basa oi suri sanpuro khoroksa sekno jolima tongkhe a borokno nakardi haike chukno hani norokni phabo norokni sumsok nakarnai John chapter 14 verse 6 Jishu bono hai hinai saka angno lama angno kubui angno langma ani bisingti phayakhe khoroksa phano aphani oro phayemania Samung chapter 17 verse 29 Jung kaitoni busa ungma baino tagna krengrok rangsa ruphai eba holongni takmani abotoi matai hai kaitono khaka thai krei 1 Korin chapter 6 verse 19 Norok sawai mania da norokni busa kongkha norokni bisingo tongnai phola katharni nokthar a phola kaitor bai rjakmasi norok te sak sakni liya norok kaitor ni se Galatia chapter 5 verse 1 Jung phiyokjakha Kristo jungno phiyokha phiyokjak boro haikhe tongdi haino hai selengta ungphidi Hebrew chapter 11 verse 6 Poito khlaiyawi khoroksa phano kaitoni kha hamroi mania tamni hunba kaitoni thani phainai borokbo kaito tongo hunoi phia kaito no naitongnai borokbo bobai soka rjaknai hunoi poito masima khlaitai klaio kaitoni kathang kokthai khnamani bisingtoi jong jotoni sakao kaitor katal ke hamari khlaitheng amen